Як бажати, Камалаге хуш келіпсіз. Бүгіндегі вебинарымызда өзімді ям таныштырайыз. Мен Надежда Рахманова, Skyworld Community Domain Master лауазымдамын. Халықаралық командам, онда мамлекеттерден бар. Шул оқиға 2017 ноябрьден бері осы сармайы қылыпмын. Өзім учта мутахассислықтарға егемін. Электа дәуірді халықаралық дипломдарым, сертификатларым бар. Бешті тілдерді білемін. Өзім бизнес-тренер, психолог, коуч, расстановщикмін. Екта фарзандларым бар, Құдайға шүкір. Олар ям менге қатта мотивация беріпті, қуатлашыпті. Олар білім біргелікті, машу өзіміздің мана лойхамыз бойынша. Хам Дубайға, Шаржадаги, Уша Синов, Марказыға борып келдік. Хам Беларусиге, ям Экотехнопаркке борып келдік, шақсан көрді. Құдайға шүкір. Оша демек, бүгіндегі вебинарымыз ва өзіміз лойхамыз нема хақыда, Юницкий Стрэнд Технологиз хақыда, технологиямыз хақыда. Амо, агар сізда оша моляви тарафтан ям саволары болса, лойха бойынша саволары болса, Мархамат чатыда ям йосаңыз бұлар екен. Агар сізда яңгі танышлары бор, кем ұша шулу, хақықыда ям көпрок малымыт олмокчи, кем халем шубхалан япты, бұләдімі кейін бұмаса чи, қандай бұлар кен, ұбы деп, қарқыл саволары болса, Мархамат шынака вебинарымызге оп келтірсаңыз бұлар екен. Енді, хакикаттан, менің фікірім шул оқаны көпрок адамларға еткізі берішіні, айты берішіні әрзейді. Мен хакикаттан шул оқада қатнаштан фахырланама, хұрсанман, чөнкі шул оқаға, шу транспортыға оқшайды ғоныны ек. Чаламала, озмоз, ұбудан оқшайдылар бор транспортларыны, лекен общий ғоясыны, бауша структурысыны, ұша маносыны ям бары бір оқшамайдылар. Чөнкі хакикаттан бізні транспортымыз жүді ажойып, хам хафсыз, хам экологик, хам тез, хам тежанкор, хам кулай, хам ажойып. Емені бүгінде кереже, демәк нема хакыда гаплашамыз. Албатта халкаро көргізмаларда қатнашыш ва халкаро мехмонлар хакыда гаплашамыз. Чөнкі көпрок одамлар көпрок мамлекеттерден шу инновациямызны курса, көпрок одамлар бұны бойынша қызықады ва Худо қаласа көпрок мамлекеттерде бұны ям құрылады. Мана мысалы шу расымды ям көріпсіз, Кыргызстандағы вакиллары, олар ям қазір яқында элон ям қылынғандар, сырлы элонына қазір мухокама қылышыптылар, Ошкарасу 16 километрлі юлыны құрылышы бойынша ям гаплаш яптылар. Ваушарда лоқыды завод құрылышы бойынша ям таклиф келгенлар. Поэтому Худо қаласа мана Иссык көлге борыш кемконеті бор. Біз билет олды Худоға шүкір. Енді хамуша ютық олдық. Элік фойс чегірмесіні ұзы білесізлер. Шахси кабинетлары дайыл оны өзі болген. Иссык көлге борышыға имконет хамаларға берілген. $500 тұрады, ұша 5 күнге борышыны, хам тренинг бұләді, хам тәдбір бұләді, хам мана бір қанча мамлекеттерден ұша азоларыны келеді, асосисыны мана Фатила Исмаиловыны ке команда бұләді, олар хакикаттан қозыр бір қанча ұжы мукафотларыны олынгенлер, анча зор топ экспертлі статуске ерішкенлер, да? Байты олар бұлан ям тәжірібесіні олыш, сұраш, немақана кәм көнетіні бөледі. Кем еса промоушен ютуқ олгенлар, оларге $500 емес, $250 тұрады билетіні. Халем кечемес, 30 ноябргеча мудаты бор. Байтым агар хохласаңыз, ұша Мархамат, сізді ұшарда кабинетіңізді бор шынока мүмкөне, да, ұша Эйші тим билдинг өзілгенде Иссык көлге борушыны. Бұны хақыда көпрок ұқышыңыз мүмкен. Біргелікті бөрәлік Иссык көлген. Енді албатты біздің саяхатларымыздан ем тасыротлары айтамыз. Чөнкі білесіздер, яқында хам Дубайге, хам Беларуське борып келдік. Шақсан өзіміздің машу транспортыны күріп өлдік. Сенап қолдық, да? Хам Беларусьдегі экотехнопарк хақыда малым отыны, хам Бірләшкен араб әмірліклеріні шаржыдегі Сенов марказы хақыда ем. Яна үшін тұр біраман көпчілік бізді яңгі азаларыны ұша вебинарда ем қатнаш япты, оларға ем ұша малым отыны бары бір үшін тұр бірішіні арзейді.
Плюс, конечно же, узымы за лоихамызны SkyWay, я не хозыр билесыз, 2009 жылдан бері, Unitskis Stream Technologies, UST, дейлады, да, оны ғоясы, турлары ва авзаликлары. Технология узыда қанака янгеликлар ва узгарышлар бүлген. SkyWorld Community ки янги бренд бұл. Хам Кыргызстандаги тадбирге катнашканымызда и янги боскычка өтүш купонлар хакында уже маалыматын уже айтып бердик өткөн сапар, лекин хозыр ям кушумчасы мүмкүнчүлүгү бар, буну айтабыз. И албатта канака сабаларыңыз болса, мархамат, чатымызда жазышыңыз мүмкүн. Демак, Unitskis Stream Technologies уларны билесизлер, бир канча авзаликлери бар, асосийсини бошке транспорттан көрі, рақабатшылардан көрі, қар қандай манзарада құрылса боларкен, тоғларға қарамастан, чөлларға, суларға қарамастан. Ва уша, даже су үсті даям құрылса боларкен. Чөнке машу торларыны бірнече километрлі ям чүзілуші мүмкін, да, уша бұзылмастан. И нархыны құрылышы да, ішлатышы да, анча арзон, анча тиджан көр, шуны албатта нархыгем тасыр қылады. Халигіні, как макол сифатыда ям деса болады, самолеттан тез рок, поездан арзан рок деса болады. Ана масалан, берден мисал келтірілгенлер, бошке транспортлардан көра, масалан, даже монорельс бұлса, маглев бұлса, от улар бір километр құрылышыге, мана 100 миллиондан ортық пул кетаркен. Бізеке есе ортача, 3-8 миллион доллар кетаркен. Халигіні чолли жуда такой қиын иқлим деген қиын манзарасы болса, салқыматырок максимум 15 миллион гача. Масалан, яқында олар илон қылынгенлар, худо қаласа Нигерияда Лагос гача, уша оралдан уша Лагос гача құрылмокта, и уша халигіні шар, Дубайдаги денги спортыдан аэропорт гече құрылмақта, ұшарда, и ұша салқыматрок юналіш бұл япты, потому что ұша дингіз масаласы бор, и ұша чол масаласы бор, да, пустыни масалы. Поэтому ұша ұсал машынарх гета сырқылады. Бары бір, бұл метродан көра, поезддан көра, мана монорельс, маглевдан көра, бары бір анчадан, анчадан арзон рок. И, конечно же, хавсыз ба экологик. Бұндан ташқары ұжы жамы, машу 2015-16 жылдан бірі, біз ұжы 22 халқары көргізмаларда қатнашкенміз, ұшалуы қамыз қатнашкен, яқында Берлиндегі Иннатранс, Тимир Юл транспортыны халқары көргізмасы да ұжы 3 марта қатнашты. Енді масаласыны білесіз, қозыр Беларусиядегі, Россиядегі масаласыға тұфайлы, бұл араблар ұзы тағдымот өткізілгенлер ұша әрте, ұша как вакил сифатыдан ұшасыны көрсетілгенлер. Машу яңгі моделіні ям ұша демонстрация қылынгенлер. И плюс бұндан ташқары Индияда ям қатнашкен, Абу-Дабида ям қатнашкен, машу свежеді конференциядан демокчыман. И ұша экспедаги қатнашкенді жүді қатта фойдасы берді, чүнкі дейірілі 300-та вакиллар, как делегациялар қарқыл мамлакатлардан шу ярым ел үші, да, экспо 2020, экспо 2020 давамыда қатнашкенлер ұшасы да, ұша ташриф бұйыргенлер, да, шуны демокчыман. Поэтому хакикаттан көпірок одамлар қатнашкенінің туфайлы, машу ұзы күзлары білін шақсан күрішіге, ічіда юрішіге, имконетке еге бөлгенлер. И бемалу бір қанча саволларға жауап бергенлер, мана біз ян борып келдік даушарға, күдігі шүкірді, мен рахмат мана компаниямызге имконет бергенлер. Бір қанча саволларға жауап бергенлер. И бұны худ дашынака бошкеян вакилларыны шынака қызыкенлер, олардың құрылышы бойынша жүда көп шартнама тузылгенлер. И хакикаттан құрылышы бойынша анықрок хамы детальларыны білеші үчін компания вакилларыны ұша әрге борып келділер. Органышы үчін хакикаттан нема қанака қандай құрынаркен, мүчкүл кетаркен қамысы құсөпке олыр. Бұндан ташқары бізнің лоғамыз, инновационный транспортымыз
205 та халкаро патентларга ега. Агар масалан кимдир айтыпты, ишончулимы, алдамайдымы, находки, бу булмайдыган гап, бу хамысы фантастика, бу хамысы бор нарса. Худо халаса мына уже бутун лохасыны биткезишке якынлашыпты. Факат уша асоса юклий транспортыны, деңгиз логистикасыны ва тез юрудыгонаны, юнилетаны сертификация утылса, уже все, уже бутун лоха, дерли тайор деса буляды. И мархамат мана борлигины нарсасыны инды бутун дүньё фойдаланса буляркен, да, ким буны кадырыятыны биляды, чунады. Кимеса бүгундеги пулыны истайды, халигины олды сотты, как вот такой тез фойдасыны, да, гоясыге карамастан, эртендинге булядым ики йок мигинде карамастан, факат бүгүннеки хакыда, фойдасы хакыда деп ойлайды, көпчілік уша бір қанча пирамидаларге түші яптылар, бір-екі өйчеде уша пирамида йоқыл яптылар, одамлар иса машу кейін, вапше хич нарсаге кейін шонма қол яптылар, да, уша хич қандай компанияларге. Берді иса уже 2014 жылдан бері мана шунча көп патентларге еге, шунча көп тагдыматларда қатнашканге туфайли, шунча нарсаларны иришканыны, шунча көп мамлакатларда уже құрылыш бошлаганыны. Находки халем ишонмайдыгондар бор, бор, чунки барыбыр билесизлар, халегені торге тор дүния кенге кенге дүния дейлады ко, барыбыр көпчілік бізікіден мана қачон буляды, деп уша күтіштен көрі мана хозыр күті яптылар. Ишоны берей, мана 15-ші этап якынлашышке, вот якынлашса, да, уша биткізішке якынлашса, көпчілік е борекен деп, кейін югыра вереді масалан. Секин карок кылганлары ям көп адамлары. Но инде хамалар кепишкен вактыны хар хыл. Биз хеч кимне мажбурламайбыз, ишонтырмайбыз. Мен рахмат Машо Анатолий Юницкийге. Чунки 40 жыл давамында шу гоясыны таслим кылмастан, хыянат кылмастан астойдыл юлуну кыдырган буны башланышыга. И качан у 2014 жылда реже тузулганда уша шуна калоханы кылайлык, да, интернет оркалы элон кылганда мана мин рахмат Анвар акеге укушулды шул лохага уша пайта хали гоя бөлгөндө хали хеч нерсе ушлап турдугон эм жок иде, да, уша пайта $1000 1.5 миллионда улушлар болса буларкен, хозир эсе $1000 25 000 береди. Мана көрүпсүзмү, а эмне үчүн шунака? Чунки уша пайта бошлангыч инвесторлар хакыкаттан тавакалчылык кылганды. Бүгүн эми бита видеосуну көрдүм. Уша удом, миллионер удом айтыпты. Бойлик иктан нерселер оркалы келер экен. Энди унун фикрине ушунака айтыпты. Тавакалчылык ва сабыр токат оркалы. Буну иктан нерселер оркалы бойлик хакыкаттан келер экен. И уж айтыпты, неме үчүн шунака деп уну фикирге келди. Чунки айнан шу пайтыда мындан ам көпрок адамдар Худого мындан ам багышланады. Неме буларкен, кандай буларкен Худо биледи. Худо бизге сабыр берсун, уша тавакалчылыгыбызны муваффакиятли болсун деп и уша кылыптылар. И хакыкаттан машу Анатолий Юницкий шу тавакалчылык булан, шу сабыр токат булан мана 2014 жылда келип машу фикирге, машу краудфандинг аркылуу асосланган уша пайта Шаржадагы бөлүдөгөн сынов марказы уну хаялында эм жок иде. У просто машу гояга, ниятиге узудан боолу кадамдарны боскан. Көпчүлүк масалан мана бизнес башланмайды, катта орзуну, ният кылышыны куркуяпты. Неме үчүн? Кандай буларкен, булмасачы, булядым экен деп шунака. А узы аслыда мана психологияда шунака нарса бор, сиз узыдан боолук нарса кылиң, худодан боолук нарса и так буляды, уша пайда буляды, да? Сиз коенотке тарафке бир кадам босиң, коенот сизни тарафке 10 кадам босады. Мана у, мана Анатолий Юницкий кадамларын босту, реже боюнча мана тузуп, карап, жүрүп, харакат кылышны башланды, и мана уша 2018 жылда коллегина Future Cities Show араб америкаларда катнашканда уша тагдымотуда араблар бунга кызыккан.
қызықы, бізікідем шынақы бүлсін дейіп, имана машу шаржыдаги ям синов марказыда құрылыш ям бошланды. Бошыда, рейджалаш тұрыш ічіда шынақа йоғыды. Шуни учун мана даже 10-чи босқыч бір пас сакра бүлгенлар. Халегіні 9-чи босқычта 10-чиге өтіш керек еді, лекен маш уша пайта, как раз уша араплар білам маш ушахнама тузылгенда, олар узылары бір неча миллион доллар тіклегенлар, мана машу бұтун босқычыны бекітіп, и бірденеге уже наргесіге сакрегенлар уша босқычке. И кейін мана синов уша марказ бошланды, и уже бір неча ішлар ушардыям біткезгенлар, да, худоби шүкір. Мана хакикаттан шу инсон мана олим, катта олим, анча ақылли, анча узок көрдігон инсон, да, мана узымызны президентіміз ямыша, анча узокке көрдігонлар. Инді айталады ка мана бор одамлар, кем даже диворны оркастан ям көрінмайды, нема бүләді, қандай бүләді дейіп, даже уша саваларны ям бермайды, да, просто мана диворку инді нема қылай дейіп, илуджи юг дейіп айтептылар. А шынака одамлар, мана бізны президентіміз оқшап, мана Анатолий Юницкийге оқшап, олар дивордан мас, олар анча узок роке көрінады. Халегені кузайнак ямас, бинокль ямас, телескоп сифатыдан келаджагіні узоглігіні көріяпті. Шуни учун ишонны машу албатта иришады, албатта бүледі дейіп, машу катта лоохаларны амалге ошырышке юл беріяптылар, да, уже юл көріяптылар. Мана 2015-чі илда, 12 августа 7 yıl oldun. İşonç bilan, niyat bilan, umid bilan, xudoga ishonib, mashu kapsula vremeni boshlangan, mashu quruq yerda, mashu ekotexnoparkni asoslantirilgan, i mashu qurilish boshlangan. И мана яқында біз борып келдік, анча чиролі манзара қылды, 5-ті тайор трасы қылды, 12 қыл транспортлар уже юргізді, да, масалан, бір неча мамлакатлардан вакиллар уже келгенлар ұшайырда. Поэтому хакикаттан машу ривожылан яптылу оқамыз, ішон мейдігонлар, да, дойымо бұляды, мана бақтер әкеям айт япты. Но енді ішонмаса, ішонмасон, хамаларды өзіп шкен вақтыны бұр. Халегені дарақтылардан ямда, ең біріншісіні бодом гүлләйді, ең оқырғысыны бихи гүлләйді дейлады көр. Имана хакикаттан одамлар орасыдайым шынакалар бұр. Тахминан 2-7 фойс одамлар ахолысыдан, нема яңгі бұлса, инновация бұлса, тавакалчелік бұлса, сенап көрішке жасурат ет япты, фойдалан япты. Қоған 50 фойс одамлар, оларға карап-карап, назарат қылып, бұлар екен, қаны менем сенап көрайчы, кейін күшіл япты. И уже оқырыда 10 фойс одамлары уже қолдыргенда, халем бұләді мекен, ек мекен, елап-елап ұтып, хакикатта ұшап әтті күшілсі арзы дейді, енді қозыр күшіліштан фойдасыны бары бір ек көдейіп, насыпмас екен деп юріптілі. Бор шынакалар, потому что хакикатта одамлар қарқыл, тәжірібалары қарқыл, ічкі күчкуватларыны, өзіге шоншыларыны ям қарқыл, білімлары ям қарқыл. Мана масалан даже одинарса, молеви білімге еге бұлмаса инсон, албатты шуым көнетке шубқаланады. Нема деген инвестиция, нема деген акция, оны қандай фойдасыны, оны білан сабыр тоқат бүлішіні, олар түшумайдылар. Узы аслыда ұруғы сепшіні оқшап, бұғын ұстырышіні оқшап, оқшайды. Бұғын ұруғы септіңіз, әртеге қосыл күріші ғап емес көр, қар бітті дихкон біләді. Бұғын ұруғыны септіңіз, 2-3-2-ойдан кейін қосылыны күрса бұләді. Дарақтылардан бірнеше елден кейін қосыл күрса бұләді. А қачан әсі оларға инвестиция қақы дайым көнет бір ябымыз, көпчілік іса бұләді мекен, қандай бұләді деп айт яптылар. Чүнкі етарлы білім бұма япты. Оның үшін албатты китобларыны оқшы керек. Масалан, мана Роберт Киосаки китобларыда зор чүнтір берілген, Бодо Шефер китобларыда, Брайан Трейси жүді көп китобларыда чүнтір берілген, өзіге ішонч бұйча мана Дейл Карнеги, Джим Рон китобларыда бір неча нәрсаларыны, маслахатларыны берілген.
бір неча китоблар узбек тіліге тәрджіма қылынгенлер. Вана узымыз шахрымызда Алишер Усмановге мин рахма, и уша давлатымызге кимуны куватлашкен ям, шулу оқысыны катта кутубхана курылген микрайонда. Анча қымат бахоли китоблар ушарды кырып, кунеге 1-2 мин сум холос уша турады уша азолигіні. Номинальный нархына көп койгенлер, да? Келіп, кырып, уқып, и уже анча көп узыген білім олса болады. И как мотивация, да, ният. Масалан, халигені, мақол янбор, ко мусафыр болмаса, мусульман емас. Хакикеттен, қачын сіз саяхат қылыяпсыз, сіз дүниедегі бошка адамларны, оларны фікірларны, имкониятларны, худо томандан ясатылган муджизаларны көріп, онданан сізге ішу, от сізде ішіңізді ішонч ян күчаяды, да, и білім ян кенгеяды. И качон, масалан, мана вот Анваракенны көріп, ушынака нарсасыны, мана ирішкен, ишонген, Беларусиге борып келген, мана шахсан ушарге, мана йодгорликны ушлаяпты, нулевой километрны, хавас кылген, ман, вай, боргым келген, да, ушарды борайчы, у мен яшынака кылайчы. Мана вакт келді, аттеги 2-3 ел ічіда, бізге мана ойлави борып келді, худыгі шукур, ха мана Дубайды ем, шынака нулевой километр бор, шарқтаги, ушардан бошланады инновациясына. Білесізлер, да, худо холаса, Саудовска Аравиядан, ушаны курылмокта, шартнама тузылген, и ушарда Квадратикс деген американская компания бор, ушалар блан, алохыда, шартнама тузылгенлер, эксклюзивный дистрибьюторское соглашение дегенны, улардан ташкары хич ким шу инновационный транспорт Саудовская Аравияда курылышыны рухсаты йок, факат улар шунака курылады деп, улар айткенлер. Поэтому агар хакикаттан мана худо холаса хачге бородыгонлар уша пайтгеча, масалан наргилгеча ушаны курылса, мана ондан көпрок хам фойдасыны көрады ушарды бородыгонларда, хам мана компанияга фойдасы келиш башланады, хам көпчүлүк ким бүгүн ишонмайдылар, мана эртеңге изботуну олады. Машу шарктан, именно машу шаржыдан башлап, худо холаса транспортымызны таркатылады, уша гоямызны таркатылады. И мана билесизлер, да, Синов марказыны Белоруссияда бор и шаржыда бор. Көпчүлүк сурай аптылар, ой, шунча көп курулутты, курулутты, а халям пуль келме апты ку, мана неч пуль топтыңгыз, канча фойдасыны топтыңгыз, шунча ил давамыда шул уха билан шугуланасыз. Энди бу магазин, пагазин гап эмес ку сизге, арендаге олдыңгыз, Карасуге боруп келип, махсулотун олдыңгыз, оп келдиңгиз, и соттыңгыз гап эмес, берди Сардобадаги бозор эмес. Бу жуди катта лойха, бошадан уша режалаштырылган пайтыда камеди 240 миллион доллар кетаркен деп хсоп китоп кылынгандар, уже тахминан уша 200 миллион доллар атрофуда топланган уша, шуни учун мана 14-чи боскыч гече мана эпла олды, кетип келді, худыге шукур. Инди машу Синов марказыда бу фойдасы оп келтірмейдігон курулышку. Булар неме учун кылынгенлар? Синов утказышы учун, сертификация утказышы учун, демонстрация кылышы учун, келедігон мехмонларге буны курсатышы учун, да? Что хакекетта шу нарса бор екен, узынгыз мамлакатларда ям шынака курулсангыз булар икен дейін. Худдашнака мана шаржыдаги Синов марказыда. Я, мана масалан маша ердеем Беларусиге борганымызда, машу грузовик ЗИЛ турупты, эң биринчисына советский даврыда качон юницкиде шугоя иди, у машу грузовикны көп койганлар, машу шунака буляр экен дейп. Просто уша пайта замон тайормасыды шунарсысыга. А мана инди шунака чиройли модельларны ясатылганлар, кылынганлар, мана 5-та трасса бор, яна 3-тасыны курулутты ушайырды, мана шу расында 6-та хыл уже тайорлигіні мана курьяпсыз, жамы 12 хыл тайор болды. Біз Беларусияге борганымызда хатто заводке ям бізна оп келтірді 1 марта, шунака имконият биршанлар, біздің делегациямыз үчін, біз білан ям Кыргызстандан 16 вакиллар келгенлар, жүді астойдылы шоғылыны дегонлар вообще.
Имена качон шейхке у 2008 года итказы берген шулы оқысыны. Мана атыги 1-2 ил бүліп, уже шунча чиройли катта лойхаге мана айланды. 2,5 километрли икта трассасыны құрылы бүлген, диярли уже хамысыны биткізген, да, машу торларыны хозыр көп көйапты, дохаласа декабрь геча режалаштырылген, и уже оғыр транспортыны, юклит, оғыр юклит ашыдыгонаны, и 25-ті пассажирларыны олып кетыдыгонаны уша бошланады, а биттасыны трассасыны иса уже алы качон тайорыды, тор 100 метрли, да, пассажирский транспорт. Именно в кичкина юкли ташедыгонаны, да, и худо холоса катта юкларны ташедыгон, юникунтиям сертификация утылмокта. Мана машу ичи да, біз юрды. Уша президентлар, министрлар ичи да юрдыгонлар, машу модель ичи да, біз ям юрды. Ичи да хакикатан аджоиб такой, аджоиб, да, уша, как хстуйгуларны, да, бульявта. Енді, масалан, сіз хакикаттан шул оқа хақыда бошкелерге еткізі бірмокчі бөлсаңыз, қоқласаңыз, ұзыңыз ұстозларыңыздан менге видеоны жонатын, расымларыны жонатын деп, менем танишларге еткізі бірмокчі ман деп, десаңыз мүмкін, қоқласаңыз, ұзыңыз кабинетіңізге кірсаңыз, партнерам деген жойда, инструменты партнеры бор, ұшарге кірсаңыз, реферальный ссылкалар, полезный ссылкалар деген жойыны бор. И ұшарды мархама хоқласаңыз, технология хақыда, хоқласаңыз, инвестиция хақыда, танласаңыз, и машерді копировать ссылку деген жойы бор, нұсқалап қылсаңыз, и ұшау домге жонатсаңыз, мана масла мен шулы оқыда кушылге аман, қызық япман, көзларым олды да бұны ревожлан япты, хакикаттан зор ревожланыш бұл япты, уже диярлы яқынланышке уже етіп кел япты. Мархамат, сіз ям кушылсаңыз бұл арекен дейм, агар қызықсаңыз, гаплашамыз, мана машу видео көрінчі, дейсаңыз, и уже оларге уже қызықса, өз орады, қызықмаса, ну, юра верады. Енді масла мана бізді инстаграм ям бор, инстаграмда ям бір қанча малымот, свежі яңгелеклар ям көп көйаптылар, ұшарген күшілсаңыз бұлар екен, танишларыңыз геметсаңыз бұлар екен, келесіз, ұша күрасыз, мананча көп яңгелекларыны назарат қыласыз. Чөнкі білесізлер, хозырдегі транспортыда бір қанча муамалары бор, и как раз ұша муамаларге мана біздің транспортымыз ұша шынақы ечімі бір япты. Арзон, тез, экологик, хавсыз, чырвали, хар қандай мәнзарада құрылады, тежемкор, заманави, құлай, табиатка михрибон, сізге молеави, ва географик, әркенлікі олып күлтіріші имконыдыр. Фойдалани, мархамат, ва дұстларыңызге бұны хақыда айты. Бұны моделлеріні я мана сізге айткаман, бұндан ташқары мана Юнилайт, еңгіл моделіні пайду бұлды, и 25 кіші олып бірудігін, қозыр Дубайдегі білесіз, да? Дубайды ямыш адресный проект, махали лойха шартнама тузылген. Ұшарды 16 километрлі, 25-ті станциялар білан шахар ічіда трасы құрылмокта. И как туристлар, атайлап туристлар үчін я сатылген. Ұша үчін шахарлар ічіда юравелді. Хамма биноларны, бемало ұша манзарасыны күріші үчін шуна кәмкөнетіні. Байтын бұ модель жүді тако гавдалі, лекен қалегені директор заводы білан гаплашкамыз. Немаге мәне бізікі модельларымыз шына ка аэродинамичны такой ластик, космический гауқшайды бұйса такой автобус гауқшайды дейіп. А ойт япты заказчика еткен бізге тезлігі дан көрі. Мәне Купру Хартомондан ұша Дубайны бемало манзарасыны күрішіні иплаулы дегоныны. И ұша нормальный тезлігі біла юрдыгонаны бізге етарлы бұля береді деп деген. И мана хозыр ұшасыны как раз синов өткіз япты ұша. И худо қаласа мана Беларусидан Дубайге өп келтірады. И ондана мана как раз тестирование қылынады. Мана біз яна Дубайге бұрдыгонымыз расым. Мана Беларусияге бұрдыгонымыз ям расым. Өзіңіз білесізлер, мана юкли транспортлар ям, мана юнитрак бор, өзі расында қаттарок көрінады, қачан біз Беларусияге бордық,
Такой, да, катта маскиан, вот такой ушлап турсаныз, такой, джида катта маскиан, такой, аджайб, да, ширин, такой уже, как вагончик, да, уши диса буляды. Машу кукьям, унчак катта ям, гавда сына курынмайды, нормальный, а машу сына, качом без заводки борганамыз, да, ух, как это ушлап турдыгону, ну, такой массивный, чунки крых футу размерыны, огур ям юкларны кутарадыгон, нарса, и шейх качон 2018 йылда кургазмаларда катнашканда, Анатолий Ниский билан гаплашканда, айнан юкли транспортыга, машу денгиз логистикага, уша шейх, Дубай шейхны жуда кызыккан, и айнан буны жуда хохлайдылар да, буны айнан буны ревожланышына. Поэтому худо халаса, бунге каттайым коньят буляды ревожланышыга, чунки хозыр денгиз логистикасы унча халқылынмаген масаласы. Поэтому, мана как раз мана курсатылгенды. Жуда катта размерынымас. Мана уша ушлап тургенны расы. Жуда коп одамлар хархыл мамлакатлардан мана ташриф буйур япты. Мана бізям ушарды борганымызны расынлайымны. Мана айтайлап Узбекистон байроганы ям оп кеткенміз. Ушарды курсатышыны, машерды бірінші инвесторларны расымларыны, мана Бахтияр аканы киям исмлары бор экен деп, өткен сапар как раз урагамы. Уша битта этап колды, уша шошыл саңыз болар экен. Нема учун, чунки хакикаттан бір пас ревожланады. Хозыр копчілік одамлар бунге ишончыны кучайтырген, изботыны олган, бір қанча телевиденеда бұны көрсетілген, шөне үчін көпрок бой инвесторлар бұнге қызық яптылар. Бір пас уша ұзыны пулыны текла, бір пас ушасыны ұлушыларыны тугап қолады, ай уша кейін имкониятыны көпчілікке кем кеч қарор қол яптылар, уша имкониятыны кейін қандай фойдаланады, агар хозыр ушлап тұрмаса. Поэтому көпчілікке бұны еткізі берейінлер. Дойма машу мисолыны келтір япман, Ворон Баффетны кей иш бұйыча, машу акция бұйыча, инвестиция бұйыча, оны севімлі шиоры, у дойма айт япты. Акциялар бұлан, инвестиция бұлан, сабыр тоқатлы болышы керек. Сабыр тоқатыңыз етмаса, оды бизнесіні борып, сенап күріп, қиынланып, агар хоқласаңыз, бора верин, қылы верин. Акциялар бұлан иса, албатта сабыр тоқат керек. Худы мана дихкончілік, уруғыны сепіп, сабыр тоқат бұлан, машусыны қосылыны көрішіге гәча, да, уша харакат қыл япты, ек япты, уша боқ япты, уша дарақтыны, уша сабыр тоқат баракали бұл япты. Худы ашынака акциялар бұлан. И, масалан, машу мисолыны уша узыны тарыхыны ян Уоррен Баффет айткенлар, качон уын бір ешеді, оны дадасы брокер еді, и уша пайта 38 долларге учта донасы акциясыны олген. И уша озгені вақтан кейін, дета бір хафта ям ұтмаген, 40 доллардан сотты. Курсан бүліп ушасыны, мана мен 5 доллар фойдасыны топтым екен деп айты, да, уша хаджатыдан ақка-баққа қысопки топ қылып. Озгені вақт өткенден кейін, шу акция нархыны 200 доллар гече көтерілген. Яны дегенде, онданан 5-тадан бәрвар көтерілді. О, қозыр, онданан қатта, қанча қатта фойдасыны қылар еді. Тоғрымы? Поэтому уша пайта қарор қылды, ибратыны дарсын олды, што акциялар бұлан сабыр тоқат керек. Имана хакикаттан акциялар орқали, инвестиция орқали, хечкенде бизнес қылмаген, нашу айнан инвестиционы компания орқали, мана узыны бір нече миллиард доллар топкен. Бұ адамда ям қатта бинокль бор, қатта телескопыны бор. Айнан уша қайси компаниядан зор ревожланыш бұляды, ушаныге пул тиклайды, уям айт япты. Сіз бірденіге сразу ревожландыгон компанияге пул тиклашыны гап емаз, сіз наоборот қарап турин, стартап деген, бошлангыч лоухалары бұлса, леке оны келаджагыны, келаджакта мұқтожлигіні шунарсасыге, хамсифатыны,
потенциал борлигины компаниясыны танла, ушерге хозыр орзон нарықтан пулыны тикла, вакт келгенде хакикаттан шу компания ревожланады, ва сізны акцияларны ям усады нарқыны. И хакикаттан мана уша узымызны лоихамызге ям, шунака имкониятыны бор, хозыр арзон нарықтан мана имкониятыны бор, инвестиция кыли ва улушларге иге були, эртайындынге уже биржеге чыкканда билесизлер хар битта улушуна акциясыны $1 нархыны болады. И мана хозыр масалан $1000 тиклап 25000 та улушлар сизге берилипти. Демак уша биржеге качондыр чыкканда уже $25000 майланса болады. Ким иса уша 15-чи этаптан охырда кушылса, оларга уже мана бирге бир $1000 тикладыңыз инвестиция кылып, и мана сизнин номинге 1000 та улушларны утказылады. Бу ям уша йогдан көрө яхшы, чунки масалан мен ишонаман, шу нархыны, кадриятыны көпаяды, катталашады. Масалан, Ахангаран цемент $1 $100 узганку, Amazon $20 $3000 узганку, Apple ники худдашнака масалан да. Ишонаман узумзники ям Худо халаса машу улушларга кадриятыны ям купайып кетады, уша кутарады, да, уша нархыны. Худоге шукур, худо халаса. Поэтому айна біз уже 14-й боскыч, 3-й боскычке утты. Кимдер кули апты, ай, ана ки 14-5, 14-8 вакита вереді. Йо, узаслыда нема учун боскычларге, яна майда боскычке бөлініші мәжбурият болды. Чунки хакикаттан бір неча нарсалар 2014-й илда гириджадан ташкары пайда болдылар. Масала, карантин хакыда хич ким 2014-й илда билмагандар. Россиядеги, Белоруссиядеги урушыны ям хакыда хич ким 2014-й илда билмагандар. Машу шаржадеги ревожланыш пайда болады, курылыш болады, амышынака кум тфайли, чол иклимны, исықлигіні, хавасыге тфайли, салуша, чузалады курылышынем, хич ким 2014-й илда билмаген. Шуни учун, мана бір канча шуны хысопке олып, машу реджалаштырылген боскышларны, озгена майда-майдаям бөлін япты, учтаге, тор 5-6 габас, машусыны узы уша бөлін япты. И еще наверим, она машу боскыч тез тугайды. Чунки буны асосан, хозыр 2,5 километрли трассасыны машу торларны чузылыш керап, и оғыр транспортыны юргізушны уша бошланышы керап. Бу чуда тез болады, айттыку, декабрь гече. Дима ходу холоса уже ил, нарги ил бошыдан, уже 15-й этапке уже қадам босышымыз мүмкін болады. А сізге бір нече марта уже айткамын, 5-й этап бүткізіш үшін, учта асоси шартлары бор. Хозыр яна 100 марта бұны такрорламаймын. И мана сізді ям купонлары бор, оны ям файдалансаңыз болар екен, хохласаңыз. Мана машу сізге айткамын, 25 кішілерінің көтірі дүгонының тако гавдали моделіні қылганлар. Качон оны расында көргенмін, авалу ишонмадым, йоғы, дейм. Находки бізікі мадышының кабуляды. Заводке кіргенімізді, а, не турыпты. Худды шынды. Лекен у берді турыпты. А у шарды уже, уны осылгенда куп койгенлар катта. Акікаттан машу, таку гавдали модели. Чеде 25-ті сұхыдыгон одамлар. Хайты бор берсаңыз, мана хакикаттан көрінады, кухар битта машу деразадан көрінса бұляркен. Ушайыр деген метросыны еті бор берсаңыз, да? Дубайдегі метро автоматик равишта бош карады. Пилот ёк, пассажир ёк, как это, пилот, как это, водитель. Мана метроныки водитель ёк, хайдовчы ёк, узы юрыпты. И бірінші вагонларда факат айолларге болар была мүмкін. Мана манзарасыны көрішіні. И алоқыда голд, тілі, как это, вип, да? Бой одамлар үчін алоқыда кем қымат рөксеті бол япты билетіні. Уша вагонларда ян бемалол шуны мүмкін. Ол деге көрішіні, да? Қоғанлар үші аралаш вагонлар үші, да? Утырады, дейді.
Поэтому она, мадам Ашир, да ям, как бы, олды дэм турса бэляды, юрьяпсэс, и бутун мэнзэра кузларынгэ солды да очылады. Масалан, да, о дэмисо, билэсэзлар, да, уша халигин ин катта чарпалах мэдэйла дэм, уша гильдырак, да, уша ката, этот колесо обозрения дэгэндэм, она турас, утрасэс, и у айланасэс. Уша эрдэ Дубайда ин новчэсэна курулгэн, Dunyoda eng novcha, o'zi Dubaydagi yaxshi ko'radi shu narsasini. Eng novcha binosi, mana Burj Khalifa, eng novcha mana shu Kaliso obozreniya, da o'sha sini ko'radigan, o'sha manzarasini ko'radigan charpalak. O'sha sini i uni biletini takshi uchun $50 turadi. 40 minut aylantiradi, i siz tepadan mana butun Dubayga Карасангыз бұларкен, и то бұтун кемас, ну, бір қанча ұшанар сысыны. Масалан, пальма оролыям суни күрінса ұшардың бұларкен. Бір қанча бинылар нем құрылса бұларкен. Уша залив, ям халигіні дыңгізмас, уша суф, короче, ұшарды. Бұйы. Мана $50, 40 минут айланышы үчін, бір қанча туристлар суатлап тұрыпты навбаты да ұшарге өтші үчін. Кабинкеге ұтыста игірматаш на қасығады да ұша одамларыны. Агар бұтын кабинке ұзыге олмақчы бұлсаңыз, $250 тұрады. Құдайға шүкір бізге насып бұлды, мұджиза бұлды. Біз етіп келгенімізді, как раз бізден олдың, жүді оп одамлар біттесіге сығыштырды. Біз етіп келгенді, біздан кейін как раз одамлары қалі топланмапты, чүнкі біз prime time-ге, қымматрок вақтыға етіп келді, $70-дан бітті нарқыны, $50-дан маз. Чүнкі күндізге пайтасыз шықияпсіз, о, паске түшкенден кейін, ұжы құйош отырғанда, ұжы қама елді лампочка болыпты, и ұжы кечкүрін пайтыда мана, короче, и хылныки сразу дубайныки көрінсе бұларкен. Поэтому бұ оларге қымат әтет, нарқыны. И мәне бізді орқастан как раз ұшы хечкем одамлар еғыдылар. Как это, навбатының чүзілген ұшарды. И біз құттыржам ұша лоқыдық кабинкеге кірдің. Худоге шүкір, да, мәне мұджиза, да. Яқшы ниет, ярым ол дейлады көр. Мәне істегенміз, што хакиката мәне құттыржам айланымыз, рәсімге түшіміз, көрамыз дейп. Хоқладық бұны, и мәне худоге шүкір үмкінеттен фойдаланды. Худдашнака демокчі маған мәне, агар туристлар $50 бітті айланышыдан $40 крыхдак кали қызған майды, мана бұтын туристический манзарасыны 21 станция бұлан, мана хам еті борыш, хам қоттырджан тәйер экскурсиясызге, қанча пүл күйсаям, ұша әрді менімші $50 ям қоймайды, но бары бір ұша инновационный транспорт сенап күрішіге, шына кәйім күнетін фойдаланышыге, бары бір анча көп одамлар бұлады, кем фойдаланады. Масалан, Дубайда қар күні 2 миллион тан ортық одамлар метро фойдалан яптылар. Тасавур қылейлар, қозыр ұша әрді шынака яңгі мана трассасыны құрылген бұлса, бір неча миллионлар пассажирлар мұны ямсен ап күрады, фойдаланады, юл күраны тұлайды, а юл күраны компанияге түшіп, мана секен-секен ұша фойдасыдан 20 фойс, 20 фойс ұшысыны әткеті вереді, мысалан, да, ұшы компанияге, ұлыш дорларге қарап, дивидендларге қарап, ұлышке қарап. Мана, мысалан, машу экотехнопаркта 6-7 еңгіл линияларыны, оғыр линияларыны құрылғанда, и мана адресный проект, ян, балық тұтушчылар үчін, дамылы дүгінлар үчін, 1 километрлі еңгіл трассасыны құрылышыны, как раз машу как станциясыны мана құрылса бұларкен. Йоны да дам олы дегон жойларыны, ойларыны. И агар сіз балық тұтшу үчін жойгеча бормокчысыз, ұшарды отларыны, ямышы жойыны, ипадрон борышарге бормокчысыз, екі ош қона геча қатта ресторан борышарге бормокчысыз, да, 2 километр пьода юрышыңыз керек. Бұндан күрі мәшерге қозыр станцияге ұтырдыңыз, 2-3 дақықада еті бордыңыз. Пайты машу құды қаласа бұям адресный проекттан мана бошланады, мана жүді еңгіл трассасыны қылынгенлер,
Юнилайт ушерде юргузады. И мана машу заводке борганымызда как раз хамма модельлерны ушерде курулганыны курсатылганлар. И агар билесизлар, шу заводта бир канча заманави технология ишлаяпты. Ичи дарасымга олышка рухсат бермагандыр бизге. Поэтому сизге узайтыпман. Хам каналымызда ян бир нече хабарларыны йозганбыз. Ушерде акума деген аппаратларыны $1,000,000 атрофыда турады, 800 мың евро турады гонуны, 5-та шынака аппаратлары бор, и биттасыны ям, хозыр ушаномыны ям айталмаймын, уям ушасыны кыматлигіні хам турыпты. Бұны алоқыды ям енгілік чықанлар, сізларге айткамын. Мана, мен уша заводке борышта олдын, анық білгемін, 2-та шынака аппаратыны бор, и биттасыны халигіні уша. Бошке фирмыны киям уша, да? Олар авиационный учун, ракетостроительный учун, технология учун ишлатылады, да? Военный промышленность учун ишлатылады. И ман шу заводке кыргенымызда, кургенымызда, 5-та ям бор икен, деп, ишлат япты. Кругласуточны дерли ишлат яптылар. Уша икта смена кыл яптылар, да? Тохтамастан, шунака сифатли, шунака кымат бахоли аппаратларыны. Мана уже станцияларны уже бүткезгенны білесізлар, да? Машу элон қылгенны тортта шартнама тузылганда. Мана бұны ям уша көпчілік білмайдылар, бұны ям таныштырмасам бұмайды дейіп. Skyworld Community-ні, оны, мана Евгений Кудряшов оң тарафта, бұл асосшысы, да, генеральный директор. Оны йонада Алексей Суходуев отырыпты. И Франтишек Солар. Уртысыда Надежда Геннадьевна Косарева, хам Юницкий Хотуны, хам генеральный директор струнной технологии Ники Заоги, хам уны йонада Ирина Волкова тұрыпты, Евгений Кудряшовны Хотуны и Александр Волков у хозыр махали лойхалар учун джавабгар. Масалан мана Узбекистонда курылсун, Кыргизеде курылсун, Америкада курылсун, Африкада курылсун, Латинская Америкада курылсун деп, мана Вьетнамда курылсун деп, кемде кана катаклив бульса, шу инсон билан, шу инсон оркали халкылынады, у машуге масулият, у анык анықлан япты, малымутыны, сұштыр япты, и уша халқылыны яптыларды, қанака кем білін, қозырча уша шартнама тузышыны керек. И масылам ана сізге оддейми сол, да, қанака махали лоқаларны бүліші мүмкін, қайырды құрылышы мүмкін. Мана сізге айткамын, мана оролдан, Тинкан оролдан Нигерияда, Лагос шахаргеча 20 километрлі трасса, шынака оғыр манзарасы үчін, да, қиын, да, манзарасы үчін, 280 миллион доллар тұры вереді, мана тақменан 10-14 километр, 1 километрге 14 миллион доллар тақменан кетаркен. Бұ бар-бір метродан көра, поездан көра, бошке транспортлардан көра, маглевдан көра, ем, анчадан арзон рог. Иана бітта маршрутын ем, Джебель-Али портыдан, Арабистан Эмиратларда, аэропорт Аль-Мактум кеча 18,5 километрли юлыны. Ушерген бемалулын 5 дакыкады еті борса боларкен. Бұндан ташкары білесіз, яқында чатымызда элон куйгамыз Индонезия біланям. 8 километрли Джакартадаги район ічіда юл курылмокта. Машина білан 25 дакыка юл. Бізіки іса 5 дакыка ічіда еті бородыгон трасса имкуниятыны болады. Квадратис хақыда ям айткенмен. Мана худо холаса Абу-Даби даям тренда, тендер даям қатнаш яптылар. Худо холаса машу 30-та қатнаш шуфчалары ды, 30-тадан хозыр 5-тасы финалге чықтылар. Шу ючі да бізі компаниямызны ям. Худо холаса мана ушарды ям учхыл трассысыны, учхыл маршрутларыны таклиф кылынгенлар. Мана машут сізге ұша автобусны. Мана көпчелік UST нема дегенін, Skyworld Community нема дегенін, USK нема дегенін адашып кеткенді. Қылынгенді, яқынды чатымызды ем жүді қатта шыны қақыда мұхықама қылынгенлер. Мана UST, бұ Unitsky Strain Technologies, бұ Беларусиядаге инженерная компания. О құрылыш бұйча, лоға лаштырыш, идеалаштырыш, сертификация лаштырыш.
уша Беларусь деги, уша джавабгар, да, уша эрда курлыша буйча, Юницкий стрин технологиус. Юскай транспортиса, бу Арабистон Эмиратларге, уша учун джавабгар, да, инженерная компания. Халигену мана було, хана реважланыши учун, курлыши учун, хамаларге буны хакыда итказы бирши учун, курлыши учун, да, мана намуна, как это, намой итыш учун, да, ушаге джавабгар, да. Skywall Community са, мана бізні джамуамызны, да, бізні компаниямызны, у халкары краудфандинг платформасы болады, и айнан шу Skywall Community оркали, шу Юскай, Юницкий стрит технологиус, ревожлантырышы учун, мана инвестицияны жалпылыты, и ушаны оркали машу ревожланякты. Холас, біз машу инвестициямыз оркали шу курулышны куватлаш якмыз, да? Біз уша Skyway компанияга кірмаймыз, UST ва Юскай Skyway компанияга кірады, біз иса мустакыл компаниямыз, амо біз уларни официальны партнер хсоблаймыз, да? Машу лойхага инвестицияларны жал кылышы буйча. Плюс якында білесізлер, халигені ребрендинг булды, да, и мана машу Skyworld Community, хакикаттан комьюнити дегенене джамуа, бу хакикаттан уже хозыр кинга япты, бір неча почти миллион дан орты куша азолары бор, да, и хакикаттан улар машу Юницкий стрим технологиус машу транспортны куватлаштан ташкары, яна уны кандай ревожлантырса буляркен, мана билимин ошырышы буйча, платформасыны кучайтырышы буйча, олас мана усши ревожланышы буйча, яна нема канака кылайлы куша яхшылыгы учун, да, шунча көп азаларымыз жамаамызда борлыгын учун, машу транспортымыз біргелікта, уша алохыда ревожланыдыгон рейджасыны ян бор, ушаге карап ян уша ревожланыш кит япты, холас уша халкаро жамаамыз кингайтыр япты, да, и худо халасам она уже бэрмича уже тадбырлар утказганлар, бэны сразу айтып куяй, балки кемдер билмайды, уша чаты да ямелон куйганыз, уша официальны каналарда ямелон чыканлар, им она маширды ям яна айтып куяй, якында уша улар элон кылынганлар, нуттук санаты буйча текин курсыны очылган уша платформасы да, хохловчыларга имкөнят бергенлар, аризаны, анкетаны түлдүрүп, чатыга кушылып, чатыда отборочны задания бор, видеосыны, бір дакыкалы видеосыны көп куйышыны, ким уша катнашмокта, нема үчүн катнашмокта, узуну таништырышы була кылышыны. И мана мархамат, бүгүн я мана хозыр мен сизге вебинар өткөзүпмүн, и улар ям как раз уша пайта кетма-кет, уны буйча анкрок видеосын ям вебинар өткөзүпләр, шунтыр берип запись ям болады, записьте көрөсүзләр инде, ушаны нима канака болады өткөзүлады, шунтыр берилады, и худо халаса машу эртеге охырги муддат ким катнашмокчу болса узуны видеосын топшырыш, ким ва біз билмадык, бізге айтмагандар, шунака гап булмаслыгы үчүн мана біз Дубайга борып келдик, тренерлик сифатыдан, біз тренерликке анча көп адамдарыны элон кылганбыз. Анвар акеге мир рахмат, ушасыны запись көп койганда, уша элонуну көп койганда, мана ким рус тили түшүнөдү, биледи, ва бундан ташкары башка хориджи тил билсе, тренерлике ям кызыкады, мархамат шунака курсларды органа берийлер. Біз катнаштык, органдык, 3-4 ой давамыда почти кеткен, Наталья Иванова бізге дарс берген, кейін имтихон 3 марта топшырген, тагдымотыны тугрылап-тугрылап, итказы бирип, тахлил кылып, окшамаса яна уша тугрылап, яна топшырып, и нихоят мана Узбекистондан угылым билан мана 2 кишимиз ютук олдык. Коганларге типа тең шанс бергенлер, амо кимдир иштмаген, кимдир уже кечрок иштген, кимдир иса мана рус тили билмайман деген, кимдир инглиз тили билмайман дегенлер, лекин хамаларге тең имконият бергенлер. Мана хозыр рус тили деген, рус тили билмасангиз, инглиз тили деген алохыда гуруху бор. Көпчүлүк Узбекистонда рус тили билишиден көрө, узбек тили биледи, инглиз тили биледи. Поэтому аталып,
инглиз тилидаги ҳам чатини бор, ўшарда ҳам бемалол қатнашса бўлади, инглиз тилида видеосини ёздириб, инглиз тилида дарсини ўтиб. Ҳама имкониятларини бор, компанияларга ҳамаларга тенг имконият беряпти, ёшига қарамастан, миллатига қарамастан, мамлакатларга қарамастан, типа-тенг имконият фойдаланинг. Mana mashoratasiz iskustuda ham osha nutq san'atini ham bemalol o'rgansangiz bo'lar ekan. Keyin o'zingizni taqdimotini ham odamlar bilan osha shu ma'lumotini, shu loyiha haqida yetkazib berishni ham mahoratini ham kuchayadi. Marhamat, imkoniyati bor. Mana mashu novoy brend book ham sizga o'shasini ko'rsatar. Xudo xolasa mana osha Nargis Sapar уже yangi maketlarni bizga berilganlar, yangi prezentatsiyasini уже xudo xolasa qilamiz, уже yangi ko'rinishida bo'ladi. И mana sizga уже buni ma'nosini qanaqa, mana masalan deylik, binafsha rangli bu как ma'lumot, bilim shu rangini bildiradi-da. И masalan mana o'quv kurslari bo'lsa, mana masalan sizga vebinar ham yetkazib bersam, shunaqa qilishi mumkin. O'zimiz texnologiyamizni zangor, da, o'sha tabiatiga, ekologiyaga, bu как раз mashu zangor qilsa ham bo'ladi. И, конечно же, mana kosmicheskiye napravleniye, deb, mana osmonniki ham bezraketniye, da, raketasiz как это o'rganishini, bezraketniye osvoyeniye kosmosa, deb, shu napravleniye ham bor, bemalol mana kun rangli ishlatsa ham bo'laveradi prezentatsiya uchun. Mana biz как раз Qirg'iziston komandasi bilan rasmga tushganmiz. Ulardan deyarli hammalar mana Dominikan Respublikaga ham o'tgan, Turkiyaga ham yutuq olgan, mana Dubayga yutuq olgan. Menimcha kimdir ulardan даже круизга ham borib keladi. Chunki haqiqatan 3 marta oltin g'oliblar bo'lib qoldilar. Shunaqa imkoniyatlarga hammalarga tepa-teng berganlar, ballarni hammalarda bor. Shaxsiy kabinetingizga kirsangiz, hammalarda alohida challenge championov degan joyga kirsangiz, podrobniy deb bo'lsangiz, hammalarda alohida ball ko'rsatilganlar. Masalan, bronzali darajasi sizda imkoniyat bor, 1 millionta ulushlarni yutuq olishga imkoniyatingiz bor. Undan tashqari kuponini olishingizga imkoniyatini bor. Keyin kumushli daraja bor. И олтын дәрәҗә бар. Мәсәлән, менә 3-нче боскыч олтын дәрәҗәгә ия булышы өчен сездә 500 балл булышы кирәк. Ва 15 та яңа язоларны ким камыда 100 доллардан артык рассрочка алынганнар 15 та шунака адамлар булышы кирәк. А бронзовый дәрәҗә өчен 30 та кеше, машу җәме, уша 30 та 3 та боскычлар дәвамында да и машу 30 балл булышы кирәк. Kirinlar, kurinlar, kimda qancha bal. Masalan, Patilada, imana Janarada уже 900 baldan ortiq. A ballar nima uchun beriladi? 50 referral bonus bo'lsa, uni uchun 3 bal beriladi. 30 bal demak 500 dollar referralni bonus kelsa. O'zingiz ham matematika sanab chiqishingiz ham mumkin. Agar ular 800 ball to'planganlar, mana qancha ularga referral bonuslar kelganlar. Endi deyladi-ku, boshqalarniki pulini sanamang. Endi ular o'zi ochiqati aytyaptilar, ular oyiga 4-5 ming dollar masalan referral bonuslarni topyaptilar va yana reinvestitsiya qilyaptilar shu loyihaga, chunki ishonadi. Ko'proq ulushlar bo'lsa, ertangiga ko'proq dividendlar oladi. Ko'proq foydasi bo'ladi, moliyaviy erkinlikka sari yurishga harakat qilyaptilar va buni imkoniyatini ko'proq Qirg'izistondagilar ega bo'lsin deb harakat qilyaptilar. Erinmasdan, charchamasdan, qishloqdan qishloqqa borib, yetkazib beryapti shu ma'lumotini haqida. Поэтому marhamat, o'zimizda ham O'zbekistonda ham buni kuchaytirsa bo'lar ekan. Hammalarga aytib qo'yib, buni tushuntirib berib, mana как раз вот Асель Сидикова келгенде, Алексей Сухадуев келгенде, шуны имкониятыны хакыда, машу бизнесны хакыда шынтыр бергенлер. Мана 23-та олтын голибларыны табриклагенлер шақсан. Уша Алексей Сухадуев. Мана 300-та одамлар қатнашкенлер уша тадбырда. Хакикаттан. Мана машу чемпионлар
чакрув, да, как это, тест, да, челлендж делали, мы же на каме, она Турция Георгианар, Доминикана Георгианар, и мы на хозер Дубай Георгиан, Олтен Голивларны, Машу и Сендарны, Хамесена Йозелгиан. Саволлар, Мархамад, Саволлар Бормикин, кемда қанака саволлар бульса. Саволлар йог бульса, бунгунге тугатамыз, хамаларге бугун қатнашкеныңгіз үчін рахмат, омат, саламатлик, бойлик, тиляймын.